Lero panyansa voice box kuchokera ku capital city ya Lundu komanso Mdeka tikupitiriza kubweretserani kulankhula kwa bambo Emmanuel Leah Makatani owanyadira amangoti mfumu ya Ndodo. Bambo Leah Makatani nthawi zambiri amalankhula mosapota chipani cha Democratic Progressive Party DPP komanso mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo lero sanasinthe thangwi akupitiriza kumalankhula mowalemekeza ndithu amenewa Professor Arthur Peter Mutharika kuti pang'ono ndi pang'ono mtendere wa mumtima kwa Amalawi ambiri ukubwerera. Mnthawi ya MCP Amalawi ambiri amayenda ndi nkhawa, amayenda ndi mabipi chifukwa kuti katundu wa zinthu monga chimanga udali wokwera, zinthu zofunikira monga mafuta galimoto samapezeka pa market. Koma lero 100 days yapita Mutharika, zinthu zimenezi zikuoneka kuti zikusintha, mafuta akupezeka ponseponse, mitengo ya zinthu ngati chimanga pang'ono ikutsika. Ndithu limodzi pa Panyansa voice box tamvera amene wa mfumu ya Ndodo, ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyansa voice box. Nthawi zambiri mtengo wautali zimakhala zovuta ndi zoseketsa kuti anthu achite kulozerana, koma poti kumvetsetsa anthu fe nkosiyanasiyana pali wena amayenera kuti achite kugwiridwa nkuwauza kuti uwu ndi mtengo wa mango, uwu ndi mtengo wa tsanya, uwu ndi mtengo wa minga ija imatchedwa phingo ndi zina zotero. Ndiye moyo wathu umene tili nawo kapena umene timaudziwa kunoko ku Malawi. Chidzukulu cha Maimzunga Emmanuel Leah Makatani, mpalamatabwa msema mitondo, wena amanena kuti mfumu ya Ndodo ndi ineyo. Agenda yanga ikulu ku dziko lino ndilokonzanso dziko lino mmene lidawonongekera. Ikanakhala trouser kapena sketi tikananena kuti tapita nayo kwa Terala kuti akayikonze. Ikanakhala galimoto tikanati tapita nayo kwa makaniko kapena njinga ya moto kwa makaniko kuti akayikonze. Ikanakhala nkhani ya munda tikanati tiyeni kwa alangizi akatilangize kuti kodi nkhani za fizidi tiziyendetsa bwanji m'mamindamu. Ku inbox kwanga kuli nkhani zosiyanasiyana zochuluka kwambiri, koma lero ndangotapa nkhani ziwiri. Akundifunsa kuti 100 days ya mpulumutsi Professor Peter Mutharika mwayiona bwanji? Ndiyenso kuli nkhani ina akunena kuti mu mzinda wa Blantyre komanso Kulimbi, imakhala ngati ndi mizinda iwiri koma ndi umodzi wa Blantyre, zikuyenda bwanji za akabanza kumene ku mfumu ya Ndodo? Kapena akawathamangitsa akabanza wakufuna samakhalepo? Kapena iyayi akuteteza miyoyo ya makasitomala ndi miyoyo yawo? Nanga ajomo a president amaga komanso a president amakansala mu mzinda wa Blantyre komanso kansala wa Mtopwa kubangwe uko akugwira bwanji ntchito kumeneko ku Blantyre? Ndanena kale mpalamatabwa msema mitondo, mfumu ya Ndodo ndiye ineyo. Nkhani ndi chilungamo chenicheni cha chilungamocho, chifukwa mwina wena amachizemba. Pozemba chilungamo anthu ona kunja kwa amene amankhulupirira activist amanena kuti uyu ndi akunena zabwino, kapena mwina iye amangokamba za chipani, kapena iye mwina amangokamba za mpingo ndi limana. Tsopano tu mfumu ya Ndodo zimenezo iyayi, koma kuuzana chilungamo cha chilungamocho. Kuli nkhani imene ikuvuta kwambiri kuti kodi 100 days ya mpulumutsi Professor Peter Mutharika zayenda bwanji kapena zikuti bwanji? Nkhani ili njosavuta, mayankho ali ndino amene mukundifunsana komanso onse Amalawi. Sizodikiranso kuti tiziti apapatani, komabe poti kumva ndi kuona zinthu ziwiri zosiyana. Koma ine ngati mfumu ya Ndodo ndimafuna ntere kapena kuti nnene chonchi. 5 years ya boma limene lapitalo, nkhani za mafuta zidayenda bwanji? Anthu tinkakhala pa nzira kudikirira mafuta asanabwere. Kodi lero zikuchitika? Yankho ndi ayi. Pano mukungopita pa filling station nkutunga mafutawo nkumapita. Zimene zikutanthauza kuti 100 days ya mpulumutsi Professor Peter Mutharika yayamba bwino. Siti kuti zili bwino 100% yayi, koma yayamba bwino. Kapena professor yo
wayamba ntchito yake bwino. Nkhani zachimanga 5 years imene yapitayi podzafika pa 16 September chimanga chinali pa bwanji? Chimanga chimathamangira 100,000. Leroli ndi pa 19 January 2026, nthawi imene makhala ya njala kwambiri ndipo zinthu zimakhala zodula. Inu ndi mbona amene mukundimvetserano, mupite mukafunse mtengo wa chimanga. Bigiri posachedwa apa timayigula 8,500, 10,000. Leroli bigiri yomweyo mupite kunsika kuna Ncholi, mupite kwa Jemusa, mupite pa Chilazulo apa, tapita ni pa Luchenza apa, ena bigiriyu ena ili pa 5,500. Malo mokwera zinthu zikutsika. Ndiye mwina kundifunsa na kuti 100 days ya Professor Peter Mutharika ndi nduna zake mwayiona bwanji? Zinthu zayamba kuyenda bwino. Trouser imene ang'ambika ija pano pati kuisoka ili pakati. Ndoti nthawi ina iliyonse trouser imene iyo tiyitenga kwa telala nkumayivala. Galimoto imene idawonongeka beyond the repair ija amakaniko ena ananena kuti ayitu ife galimoto imene iyo tiona kuti tipange nayo bwanji. Pano pati kunena pano akunena kuti posachedwa pa galimoto imene tiyamba kuyiyendera, pamene masiku apitawa galimoto imene sitikanayendera, tikanakayisiya kuntaya kuchilazulo kuzinyalala kusenza kuti galimoto yatikanika. Komanso pa zonsezo mukaziyang'ana chimanga chikutsika mitengo, mafuta akupezeka mosavuta, zina zimene zimayendetsa chuma cha dziko zikuoneka kuti zikulongosoka. Zimenezi zikutanthauza kuti utsogoleri uwu ndi wabwino. Utsogoleri uwu ndi umene dziko la Malawi limawuyembekezera. Utsogoleri uwu ndi wadongosolo. Koma ndanena kale mu zonsezo chimene timafuna tichiyang'ane kwambiri nchonena kuti Profesa Mpulumutsi Mutharika wakhazikitsa bata mdziko muno komanso umodzi. Mukamadzuka ngakhale nyumba mwanu mutakhala kuti mulibe chakudya, koma mtendere kumayambira nyumba mwanu mwino ndi amayi ku nyumba kwanu ndi ana anu. Mukumauzana bwinobwino kuti lero limene zilili taphika ni nkhwani tidya nkhwaniyo, kapena taphika ni kaphala kaufa kana sala kacha tidya. Chifukwa chonena kuti pali mtendere, zinthu zikuyenda bwino, sizikukhala zinthu zovuta. Komanso Profesa Peter Mutharika wayika chikhulupiriro mwa Malawi. Pangani za kumunda, pangani za kuntchito, pangani za mabizinesi. Akuoneka kuti wakhazikitsa mitima ya anthu ija imene inali yokwera kwambiri yakhazikika chifukwa kuti ali ndi chikhulupiriro ndi Profesa Mutharika. Izi zikufunika zipitirire. Ndipo ikamafika 200 days, 300 days, pakhale ndithu kukhazikika bwinobwino kwa zinthu. Nthawi ija mmati mukapita lero kukagula katundu kulimbi, kapita ku bwalo la njovu, kapena mu Zuzumu, mulimbimu, muzombamu, mmangochimo, umati ukapita kukagula katundu, umati lero ukagula mtengo wina, mawa mtengo wina, nkuja mtengo wina, ntondo mtengo wina. Panopa mukayang'ana zinthu zija pang'ono ndi pang'ono sizangokhazikika iyayi, koma zayamba kutsika mitengo. Komanso mukayang'ana anzathu amene amapita kunja kukagula ka business, ndalama ija yayamba kupezeka. Ija amati forex ija yayamba kupezeka. Pamene masiku ambuyomu timabwerera kupita apa kubwerera, kupita apa kubwerera. Munthu ndalama uli nazo koma nkumalephera kupita kunja ku chifukwa cha forex. Zimene zimaoneka kuti kayendetsedwe ka dziko kamavuta. Pamene Mpulumutsi Profesa Peter Mutharika zikuoneka kuti pang'ono ndi pang'ono zinthu zikugwirana. Utu ndi utsogoleri umene timaufuna. Pachifukwa ichi nthawi imene timapita ku chisankho, ena anakavotera zina, ena anakapanga mtundu wina, komano pa 16 September pakutapa chisankho panapezeka kuti wawina ni mmodzi, Profesa Mutharika. Ndimafuna ninene kuti tiyeni tonse tigwirane manja timthandize Profesa Mutharika ndi nduna zake. Nduna achina mayi Mere na Vicha, achina Mwanamveka, achina Gangata, achina Mukhito, achina Mbirizi. Ku Minister of Education kuso kukuoneka kuti amsaka akubwera ndithu pang'ono. Zimaoneka kati zikutina koma mukayang'ana pang'ono kukuoneka kuti kumene kuku kubwera. Zinthu zikulongosoka. Izi ndi zimene zikufunika ku dziko lino. Sizongokamba kunsangalatsa munthu, kapena kusangalatsa chipani,
kapena kungosanga certificate awa ni maakonda iyayi, koma tigwirane ndi dziko kuti zinthu ziyende bwino. Nkhani yanga yachiwiri kumawa kuno mtsiku la lero ndiyokhudza kukonza mzinda wa Limbi komanso makamaka Blantyre ndi kulimbi. Nkhani ya Kabanza masiku apitawa kudali mphekesera kuti kumene ku Blantyre City kwa makambi azona kuti yayi Kabanzayu angomuthetsa chifukwa kuononga miyoyo ya anthu komanso iwowo aini yake oyendetsawa. Chidamkomera kwambiri Isaac Jomo Osman amene ndi meya wa mzinda wa Blantyre komanso president wa Maga. Atacheza ndi anthu ena kuunikirana pobwera anabwera ndi chiganizo chonena kuti iyayi Akabanzawa akuthandiza mabanja awo, akuthandiza makolo awo, akuthandiza azibale awo ndi azinzawo. Tikawathamangitsa zinthu siziyenda bwino, komanso kuphatikizapo zachepetsa umbava m'Blantyre muno. Chifukwa choti anyamatawa ena amasowa zochita mapeto ake kunali kumangochola nyumba za ini yake kupanga zinthu zosalongosoka. Koma chifukwa chonena kuti izi zikuwapatsa ndalama, zikuwathandizira kuti zinthu ziziyenda bwino, tiyeni tipeze njira zoti tithandizane nawo. Ndikhoza kukutsimikizani kuti Isaac Jomo Osman meya wa mzinda wa Blantyre president wa Maga adayitana magulu osiyanasiyana Akabanzawo amadera osiyanasiyana kuti kodi pepa tipange bwanji. Okha Akabanzawo ananena kuti iyayi ife mungotipezera njira zimene tichite kuti zipewetse ngozi m'dziko muno. Ndipo pomaliza anthu aja adagwirizana kunena kuti aliyense wa Kabanza azivala chipewa ndi kastomala wake, komanso highway code azidziwa kuti kodi nsewu ndikwena ndiyende motani. Izi atakambirana anawuzana kuti tsiku loti zinthu zija ziyamba. Ndipo zayambadi zinthu zija wena akumanena kuti iyayi basi Akabanzawo afuna ngwathamangisa. Izi ndimanena kuti ndi ndale zachibwana zimene ena amazigwirisa ntchito. Komano zimene anakambirana Isaac Jomo Osman meya wa mzinda wa Blantyre ndi Akabanza mu mzinda wa Blantyre aini yake wagwirizana nazo, ndiponso makastomala ambiri agwirizana nazo. Chifukwa chonena kuti akachita ngozi miyoyo imakhala pachiswe. Komano lero kwauza kuti zivalani zipewa ngakhaletu aini yake otu akugwirizana nazo. Ena akunena kuti iyayi mukapita mu mzinda wa Blantyre muli a polisi akuthamangisa akugwira yetu izi ndi zimene anagwirizana kunena kuti avale zipewa, kupanda kuvala zipewa agwira. Ndipo ndimafuna nditsimikize ku mtundu wa Malawi komanso a polisi amene mukugwira ntchito imeneyi makamaka mu mzinda wa Blantyre kunena kuti ntchito iyi igwireni ndi mtima wonse. Mukampeza Wakabanza opanda chipewa mgwireni, ndipo mupereke faini yayikulu kwambiri kuti wena atengerepo phunziro. Chifukwa Akabanza 10 mwina ni munthu mmodzi amene sakutsata lamulolo akumayipisa mbiri ya zinzake. Mgwireni. Komanso ngati Wakabanza watenga chipewa ali ndi kastomala sadavale chipewa mgwireninso kastomalayo. Chifukwa kastomalayo ndi amene akupangisa mchitidwe uwu, kulimbikisa mchitidwe olakwikawo. Musangwire Wakabanza ayoyayi. Wakabanza wavala chipewa nkuteka kuti uyu wamuuza, koma uyu pali makastomala ena okula mtima kwambiri amwano achipongwe amene afuna aonetse ngati anyamata Akabanzawa ndo sakutsata malamulo. Mgwireninso kastomalayo alipire. Chifukwa zonsezi kuti zikayende bwino pakufunika Wakabanza operator komanso uyu kastomala agwire ntchito limodzi. Inu mukhoza kunditsimikiza munthu akuchoka mu mzinda wa Blantyre akupita kuzomba pa Kabanza msewu watala akuyenda opanda chipewa kastomala kumuuza akukula mtima. Amene yoyo ndiye kuti sakufunira zabwino dziko lino, chifukwa afuna yeye akavulala banja lake, ana ake, azibale ake akhale pa mavuto. Ndiye amene iyo mgwireni, mumpase chilango kapena akalipire kumene. Chifukwa Akabanzawa akuoneka kuti aini yakewa amva. Izi ndi zimene ife timafuna. Izi ndi zimene tikulifuna dziko linoli. Chifukwa dziko linakuti likaende bwino ngozi zichepe. Amene atachita ngoziyo ndi amene akanapereka msonkho kudziwa akadzuka kwatuma amayi ku nyumba kwawo kukagula kaya ndi shuga kaya ndi chani, boma litenge msonkho kumeneko. Koma izi zikachitika akapita kuchipatala kuja msonkho ukuvutirako chifukwa khalati ali pa bedi mwina 2 months 3 months zimene sizikuyenda. Ndiye njira yabwino ndi imeneyi, customer yonso kungwira. Ndiyamikire kwambiri mpulumutsi Professor Peter Mutharika chifukwa chokhazikitsa mitima ya Malawi ochuluka m'dziko muno pansi. Komanso kuphatikizapo zinthu zamba kutsika tinene mosabisa. Chimanga ndi chakudya chofunikira kwambiri ku Malawi kunoko.
ndiye ngati chamba kutsika ndiye kuti zinthu zikuyenda bwino. Nanga kumene titakololere zikhala bwanji? Uthenga uwu mukandifikitsire pa tebulo pa Profesa Peter Mutharika kuti mfumu ya Ndodo ndi Amalawi akuti ntchito mwayiyambayi muyipitirize ndipo akuti zikomo kwambiri. Uthenga wachiwiri mukandiperekere kwa President wa Maga kapenanso kuti meya wa mzinda wa Blantyre Isaac Jomosman kuti ntchito ya akabanza mwayiyambayi yopanda phokoso yakachetechete. Mfumu ya Ndodo ndi Amalawi akukuyamikirani kwambiri kuti mukugwira ntchito yabwino ndipo ipitirire. Izizi mwaphunzitsa ku Lilongwe, mwaphunzitsa ku Mangochi, mwaphunzitsa ku Zomba, mwaphunzitsa ku Mulanje, mwaphunzitsa ku Nchisi, mwaphunzitsenso akuchitipa ku Karonga kuti akabanza kuyambira pano azivala mahelmet komanso makasitomala. Ndipo kastomala ngati sakuchita bwino, sakufuna kuvala chipewa kapena kuti helmet, iyeyonso agwidwe alandire chilango. Tikatere ndiye kuti Malawi uja tankonza akhala Malawi wabwino. Kuchokera ku capital city ya Ndeka komanso Lundu ndikuyamikira nduna za boma zonse aliyense paika mmene akugwirira ntchito. Makansala, ma MP ndi onse ogwira ntchito mboma komanso anthu amene akupanga ma business ndi alimi. Ndikuyamikirani kwambiri chifukwa tikuoneka kuti tikugwirana manja kuti dziko linso tilisoke. Dziko linso tikonze galimoto imene inaonongekayi. Dziko linso tikonze ulimi umene unasokonekerawo. Mpalamatabwa, Msema Mitondo, ntchito yanga yayikulu ndikuthandizira kukonza dziko lino kuti liyendenso bwino. Kuchokera ku capital city ya Ndeka kumadzala kwa Lundu, Emmanuel Loya Makatani, Mpalamatabwa, Msema Mitondo, nde ineyo ntero kuti mwakoma nonse.